ṋamusi ra pfesesa uri na vhuswa vha ṱoḓa hani sogani ḽa zwivhi. Amen. Amen. Ri khou tshila kha shango ḽine ḽa vha uri ndi soga, ho oma, vhaswa vha ri zwivhi ni a u bei. Zwivhi zwi khou balela vhaswa ngauri vha khou ita tshiṱepe tsha vhuvhili, tshiṱepe tsha u thoma tshi sa bva. Ngauri thaidzo a iho huṅwe fhethu. Ende u nga vhuya wa bva u tshi ri Mudzimu haho, u nga vhuya wa bva u tshi ri havhaḽa vhakalaha zwine vha khou shumela zwone a zwiho. Mara zwi tshi khou bva kha uri iwe wo misa makha, wa vhuya wa misa makha na zwa uri zwivhili u ya bea a u nga zwi vhoni. A u thomi tshiṅwe ha kona u ḓa tshiṅwe. Litsha zwivhi u vhe wo ita mini? Ehe, u vhavhalele vhatshinyali, ndi hone u tshi ḓo dzula wo ita mini? Wo takala. A u vhavhaleli vhatshinyali zwa ita uri u vhe wo lugaho. A u imbi kha vitsi zwa ita uri u pfi wo luga. U thoma nga u luga wa kona u imba kha vitsi ngauri ya houḽa ṅwananyana u a imba, ngauri zwine a khou imba zwone zwi khou bva kha uri o itwa o lugaho, ngauri a bebwa hafhu nga huswa. Amen. A thomi nga u sumbedza, a thomi u ambara rokho ndapfu kana ra ambara badzhi ra kona u vha vho lugaho. Ri thoma nga u vha vho ita mini? Vho lugaho. Zwino vhaswa vhanzhi vha khou fa sogani ḽa zwivhi ngauri a vha ngo ita tshiṱepe tsha u thoma. Litsha zwivhi u vhe wo ita mini? Laṱa zwivhi zwau. Mara heyi ya tshikhuwa yo zwi amba zwavhuḓi. A shumisa King James i ri and become righteous. Amen. Stop sinning, do what is right, and be merciful to the poor. And be merciful to the poor. Ndori hu khou ṱoḓea zwithu zwivhili khezwi. Do what is right kana become righteous. Nga iṅwe nḓila, ivha i o lugaho and be merciful to the poor. Thomi ngo u vhavhalela vhatshinyali. Daniel o khou mufha advice mbili, ine advice dza hone dzo ḓa nga order. Advice yo thoma ndi ya u laṱa zwivhi u vhe wo ita mini? U khathutshele vhatshinyi, ndi hone u tshi ḓo vha wo ita mini? O takalaho. Amen. Amen. Kha vhale futhi verse 27 nga Tshivenḓa. Verse 27. Zwino thovhela, ṱanganedza zwine nda u eletshedza ngazwo. Laṱa zwivhi zwau, u ite zwivhuya, u laṱe vhutshinya, u khathutshele vhaṱhuphei. Khamusi ndi hone u tshi ḓo dzula wo takala. Amen. Vhaswa ri songo tenda u ḓa tshumeloni dza ivangeli ra dzula ra dovha ra huma na zwivhi, ra dzula ra dovha ra huma na zwivhi. Metodo ndi muthihi fhedzi vhana vha muyani, ndi u bva zwivhini. Amen. Nepo Daniel o vhudza khosi Nebukadnezar uri khosi ndi zwithu zwivhili, advice ine nda ḓo ifha kei, ende o no ri advice kei. Advice ndi tshithu tshine u nga tshi dzhia kana u si tshi dzhie. Ṱhuphi yani mashangoni oṱhe yo wela mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa a tendaho o ḓo ita a sa tendi u ḓo laṱwa. Iwe muṋe u nanga uri advice ine Mudzimu a khou mpha yone uri sogani hune nda vha hone, hafha zwivhili hune nda vha hone hu ya bvea. Mara riṋe ro wana ivangeli ya vhukuma ine ya amba na nga ha vhukhethwa. Mara vhaswa vha gai? Ndi vhangana vhaswa vha re yunivesithi? U khou ṱuwa iwe u si swiswi, u tshedza, wa swika swiswini wa mbo ḓi miliwa, wa vhuya wo no vha swiswi, wa vhuya wa imbelela u swiswi. Vhukati ha tshedza wa vhuya wa imbelela u swiswi. Mudzimu o vha na Yosefa, na Yosefa a tenda u vha na Mudzimu. Mufumakadzi a tshi mu fara a tshi ri lala na nṋe, a shavha, a sia badzhi. Muvhili houḽa wa pfi ndi thembele ya Mudzimu, wa shavha. Mara iwe u sia muvhili wa ṱuwisa badzhi. Muvhili wau wo sala zwivhini henefho. Wa ṱuwisa badzhi. Josefa a tenda u laṱetshelwa. Mara muvhili une wa vha thembele ya Mudzimu, ngauri o vha tshi zwi ḓivha zwauri kha muvhili wawe ho ḓala Mudzimu. O hwala muvhuso wa Mudzimu nga ngomu hawe. Arali a nga dzhena mashikani na muvhuso wa Mudzimu, Mudzimu a ri ṱuwa ya pfuluwa. O pfuluwa kha Simsoni, na kha Josefa a ḓo pfuluwa, na kha iwe o ḓo pfuluwa. Bivhili tshi amba iri Simsoni amba uri Simsoni o vuwa se a vha tshi zwi vuwisa zwone. Ngauri maanḓa o vhona ḓowela. A tshi vuwa tshi vuwa uri Vhafilista ndo vha fara nga hafha na vha fara nga hafha ndo kunda. Upfi a vuwa sa zwenezwiḽa a ri nda sheka muvhili wanga ndi ḓo vha kunda. Mathina u nga ḓowela Mudzimu wa imba wa ita zwoṱhe, wa vhuya wa aluwa, wa vhuya wa ita no tshumela, wa vhuya wa vha na mufunzi, wa vhuya wa iswa na nṱha nṱha, mara u tshi khou tou itwa ngori wo no ḓowela ivangeli. Mara Mudzimu wa tshela, Mudzimu o no sala. Ende Mudzimu u khou advisa ngori vha ḓivha tshithu tshino takadza ndi tsho uri Mudzimu ha laṱi muthu a songo mu advise. U thoma u muvhudza iwe muṅwe u ḓo tou hana, vhabebi vha Simsoni vho mu vhudza uri houḽa ṅwananyana houḽani u ḓo wisa. Tshikolo Nebukadnezara o vha vhona vhaṱhannga vhararu pfi a tou ita na u sendela, a zwi vhona uri mulilo u ḓo khou duga, vhaṱhannga vha vhoswa, mara pride yawe ya ḓi sala i kha ḓi vha hone ngori o vha a tshi pfa uri vhuhosini hawe. Arali tshi vhala ri tshi tsa fhasi hu pfi ene muṋe nga murahu ha miṅwedzi ya 12 o fhiwa advice. A vha wana takuwa thovhele a thoma u ḓihudza upfi a vho amba ri ngoyu muḓi wa Babele we nda u fhaṱa nga maanḓa anga mahulu. A tshi kha ḓi to amba zwezwo hezwiḽa zwe a vhona nga muloro zwa mbo ḓi bvelela, a mbo ḓi shanduka a mbo ḓi vha phulayo ḽa hatsi. U ḓo dzula tshumelo ya ivangeli wa i dzulela, mara tshine Mudzimu wa khou tshi ṱoḓa u ya tshi ḓivha. Tshine Mudzimu wa khou tshi ṱoḓa u ya tshi ḓivha. Ngauri tshine Mudzimu wa khou tshi ṱoḓa ndi tsho uri iwe litsha zwivhi, laṱa zwivhi. Nebukadnezara wa mashudu ngori upfi tshiguthe tsha muri a tshi ngo tumuliwa, u itela uri arali tshiguthe tsha muri tshi songo tumuliwa tshi ya ḓivha uri muri u ya dovha hafhu wa ita mini, wa simuwa. Mara a ri ḓivhi zwa uri kha iwe muri u ḓo dovha wa simuwa na. U songo tenda u ita u tshila vhutshilo hovhu ha vhukhethwa u songo laṱa zwivhi. U ḓo balelwa u nga si zwi kone. U ḓo balelwa u nga si zwi kone. Tshikristu a tshi practisiwi, tshi ḓo ḽi tsha ni gugudza tshivhi. Ndi zwone zwo ṱoḓaho mbaisisa ndi tshi ḓa ivangeli ngori ndo misa maṱo nda ya nda dzula na vhaswa vhane vha khou tshila vhutshilo vhukhethwa vhune nṋe ndi khou ṱoḓa u tou vhuedzisa ndi songo vhu experience. Ndi tshithu tshine iwe muṋe u khou fanela u tou tshi experience iwe muṋe, a si tshi tou edziselwa hezwi uri mugendo u khou dzhola na nga tshi nga dzholi a tshi yo dzhola na nṋe ndi ḓo dzhola. Amen. Ndi tshithu tshine iwe muṋe u khou fanela u tou tshi experience. U experience Jesu iwe muṋe. Thoma ya u laṱa zwivhi, u sa rende uri Mudzimu wanga ndi khou sa rende. Hanga vhutshilo ho guma zwino, hu khou thoma hanga na iwe Jesu. Relationship ye nda ndi tshi tshila na vhasidzana, relationship ye nda ndi tshi tshila na vhatukana yo fhela, hu khou thoma iṅwe ntswa yanga na Jesu. Ngauri nṋe na Jesu ro tendelana. Ngauri kale no vha ni swiswi, zwino ni tshedza Murenani. Tshimbilani vhunga vhana vha tshedza, ngauri tshialuwa nga tshedza ndi vhuthu hoṱhe na u luga na mafhungo ngoho. Amen. Ndi zwine Daniel a khou vhudza Nebukadnezara uri khosi iwe u swiswi, u khou fanela uri u vhe tshedza, hu khou fanela u vha na tshanduko hafho nga ngomu hafho. Arali wa nga laṱa zwivhi wa luga, u ḓo kona u tshimbila tshedzani, ngauri a u koni u tshimbila tshedzani u tshi kha ḓi vha swiswi. Ndi hezwi zwine Paulo a khou amba zwone. Ngauri tshialuwa nga tshedza ndi vhuthu na u luga hoṱhe. U luga ndi tshithu tshine tsha tou amiwa ngauri iwe wa bebwa hafhu nga Mudzimu, a si tshithu tshine tsha tou practisiwa. U ḓo practisa wa balelwa, mbilu yavha i kha ḓi hana uri nṋe ndi kha ḓi ṱoḓa ita zwivhi. Mara arali wa nga tenda u bva swiswini, wa tenda u ḓa tshedzani, wa tshimbila tshedzani, ndi hone Mudzimu a tshi ḓo u ita uri u nga. Haleluya. Arali wa nga tenda u bva swiswini wa ḓa tshedzani, ndi hone Mudzimu a tshi ḓo kona u ita u lugaho tshoṱhe. Ndi hone Mudzimu a tshi ḓo shandukisa mbilu yau. Mara zwa zwino u kha ḓi struggle, vhaṅwe vha kha ḓi struggle nga tshini tsha khono, na musi heyo u vha khou vhona khono, mara ndi muthu a ngono vhona vhukhethwa na maanḓa a mukhethwa, u khou struggle a yeto ni muthu. Ende ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi bva wa zwi litsha, a ri nṋe ndo hangwelwa zwivhi, wa hangwelwa zwivhi hani u kha ḓi struggle. Mara hezwi zwine vha vhona vhasidzana vho bvisa zwithu zwavho nnḓa, vho bvisa na dzi pfulalelo kha dzi Facebook na dzi Twitter, u khou rengisa muvhili ṅwananga. Hafho pfhi a ri lwi na ṋama na malofha, ri khou lwa na mimuya na vhone maswiswi vha ḽino shango. U khou vhidza mimuya une a u i ḓivhi, khou vhidza mimuya ine na musi wo eḓela ndi ngazwo u tshi lora ndi a ḓa, ngauri vho invita mimuya mivhi. Na nṋe ndi nga ndi sa ṋama ya kholomo nda dzula ndi silahana, nda dzula ndi khou lavhelesa uri kholomo i tshi viwa zwo nakana, i nukhelela zwavhuḓi, mara thi ḽi ṋama ya kholomo. Ndi ri ndavha ya bvisa dzi rashi, mara ndi dzula ndo i lavhelesa ndi khou sedza uri havha vha ṱhavha zwavhuḓi, u tonga kha heyi butshara vha ita, ndi dzula ndi kha dzi butshara dzoṱhe. Muthu ano dzula o lavhelesa TV a khou vhona vhuḓabaḓaba kha TV, mara uri ene ha dzheni zwivhili, uri ha dzholi, mara hafhaḽa TV no vhona vhathu vha no khou dzhola. Hafha founu no dzula na vhuyaḓa, mara uri ene o hangwela zwivhi hani hani, ngauri muya wau u zwine iwe wa ḽa zwone, zwine wa fida nga maṱo, zwine wa fida nga nḓevhe, zwine wa fida nga mulomo, ndi zwine wa ḓo ḽa zwone. Arali u tshi fida ipfi ḽa Mudzimu, hezwi Daniele a khou hana u ḽa, u a zwi ḓivha zwauri tshine nda ḽa ndi tshine nda ḓo vha tshone. Nga zwanḓa Delila mueḓedza o mu siamedza kha zwirumbi zwawe, a kwetedza muṅwe munna a ḓa a mu vheula ṱhoho, ha mbo vha u mu tshinya, maanḓa awe a ṱuwa. Musadzi a tshi ri, Simisoni, Vhafilisita vha kha iwe! A karuwa a tshi ri, ndi a ponyoka ndi bve, a vha a sa ḓivhi zwauri Yehova o mu ṱutshela. O vha a tshi mu vhudza mufumakadzi a tshi ri, Simisoni, Vhafilisita khevho! A takuwa ima a seisana navho. Mathina uḽa mufumakadzi hu na tshine a khou ṱoḓa. Hei boyfriend ine wa vha nayo hu na zwine a khou ṱoḓa. Arali a si na zwine a khou ṱoḓa, ya ḓa ine ya kha vhafunzi, ya vhudza vhafunzi uri ndi khou ṱoḓa u mala uḽa musidzana. Mara tshi no khou ita uri a si ye kha vhafunzi ndi zwa uri hu na zwine a khou ṱoḓa, ende hu zwine a khou ṱoḓa zwone u khou ṱoḓa u tshinya, ngauri iwe u mukhethwa wa Mudzimu. Khosi Simisoni u khou bulela mubvannḓa uri nṋe ndi mukhethwa wa Mudzimu. Ndi mukhethwa wa Mudzimu, ndi na maanḓa ane vhaṅwe vhathu a vha na. Arali ni tshi ḓivha maanḓa ane na vha nao, na sa ḓo a tambisa. Arali ni tshi ḓivha tshilidzi tshine na vha natsho, na sa ḓo tamba ngatsho. Hohu vhidzhinisha wa u ḓo tou vhulunga, wa ri Mudzimu wanga tendele ndi fhire khetshi tshipiḓa ndi dzhene kha mutshato nga nḓila yo fanelaho. Ende u tshi yo dzhena hanefho phaṱhutshedzo yau yoṱhe, u ḓo to lila u tshi lila u tshi ya na mushumoni u tshi lila. Hafho u khou amba uri a thovhela, ṱanganedza vho advice ine nda khou ṋea. Haleluya. Na nṋe nga ano masiari ndi muswa, ṱanganedza vho advice ine nda khou ṋea nga ipfi ḽa Mudzimu. Arali wa nga i dzhia u ḓo tshila, mara arali wa nga i laṱa, mbilu i ḓo shandukisa wa ḽa hatsi. U ḓo ḽa mufulunga hoḽa mutukana wa vha o xela. Ivangeli u ḓo tou i sumba wo no vha kule. Daniele o vho pheposa mbiluni. That's why Daniel purposed in his heart. Uri ha nga ḓi defile nga zwiḽiwa zwa vhuhosini, ngauri o vha tshi zwi ḓivha zwauri zwiḽiwa zwa vhuhosini zwo konḓiwa na zwo sheliwaho zwiḽiwa zwa vhuhosini zwine Mudzimu wanga ha tendelani nazwo. O thetshelesa dzinyimbo dza shango, a tou pfi hu ḓe vhaimbi afha vha shango, u nga mangala na muzalwane a tshi vho nyangadzela, ngauri zwo dzula mbiluni hafho. Tshe wa pheposa mbiluni ndi tshine tsha ḓo bva nga mulomo. Bivhili ri tsho ḓalaho mbiluni tshi bva nga mini? Nga mulomo. Ende u nga si kone u pretenda ngauri u sogani ḽa zwivhi, mara hu na gundo sogani ḽa zwivhi. Amen. Hu na gundo sogani ḽa zwivhi. Amen. Hu ya kundea sogani ḽa zwivhi. Nangwe dzinyimbo dzi tshi khou takadza nga maanḓa, nangwe u dzhaiva hu tshi khou takadza nga maanḓa, nangwe u dzhola hu tshi khou takadza nga maanḓa, mara hu na gundo sogani ḽa zwivhi. Ende hu khou ṱoḓea vhaswa vha ivangeli vhane vha ḓo kunda afha sogani ḽa zwivhi. Amen. Hu khou ṱoḓea vhaṱhannga na vhasidzana vhane vha ri nangwe zwo ralo, nangwe vhaṅwe vha tshi khou ḽa dziṋama, ri yo ya fhethuni hashu ha tshiphiri. Ri fanela u wana fhethu hashu ha tshiphiri hune musi zwi tshi konḓa ra zwi ḓivha uri ri na vhushavhelo, hune ra swika ra gwadama maḓuvha Maḓuvhanyana Mudzimu uya a tsa fhindula. Muswa muṅwe na muṅwe u fanela u vha na fhethu hawe ha tshiphiri hune musi zwi tshi konḓa u ya ya gwadama a ri Mudzimu wanga sa ṅwananyana wa Jafete we a ri u khou thoma u lilela vhuswa hawe. O vha tshi zwi ḓivha uri ndi na fhethu hanga ha tshiphiri hune ndi tshi vhidza Mudzimu u ḓo nthetshelesa. Iwe u na fhethu hawe ha tshiphiri. Vhaṅwe na Bivhili ya nina. Muswa a si na Bivhili i vha i na fhethu hawe ha tshiphiri hune musi zwi tshi konḓa nyemulo dzi tshi vhila wa ḓidzima tshiṅwe na tshiṅwe wa ḓiṅala wa ri vha ḓo thoma nge fhethu ni amba na Mudzimu ndi thome ndi yo amba na Mudzimu wanga. Pfi Daniele nga murahu ha maḓuvha a 10 havhaḽa vhaṱhannga vho vhuya vho phanḓa u fhirisa vhathu vhe vha vha vho ḽa ṋama. Uri ri wane mishumo a zwi khou ṱoḓa uri thome ni ye zwivhini. Uri ni wane mitshato a zwi khou ṱoḓa uri thome ni ye zwivhini. Zwi khou ṱoḓa uri ni fulufhele Mudzimu. Hanefho kha nyimele ino khou konḓa fulufhela Mudzimu. Songo compromise Mudzimu ane wa vha nae. Zwi khou ṱoḓa uri u fulufhele uri wanga Mudzimu wanga mulamuleli u ya tshila. Khou tshila u fhirisa vho Daniele. Ra vha fanela khou tshila u fhirisa vho Josefa zwe vha ita. Mara vhaswa vha khou balelwa. Josefa o shavha, mara vhaswa vha nga musi a vha shavhi. Vha dzula hanefho. A ri ha ri tou nyana. A vhuya fhanoni nga Sondaha tshumelo i tshi mu geka a ḓa a lila. U lila a zwi thusi tshithu. Mafhungo ndi uri ya u ita. Ri khou katela uri ri khou ḓa ra rabela ra bva hafha ra si yo ita. Mafhungo ndi uri ya u tshila. A u tshili nga Sondaha fhedzi. Wa sumbedza vhafunzi zwa uri haṋu ndo hangwelwa zwivhi mara hangei nṋa tshikoloni ra tou swika ra ri ndi vhangana vho hangwelwa zwivhi afha. Ḓo vho principal a tshi ri a huna na muthihi afha. Wa kha yunivesithi a huna na muthihi. Ngori vha ro fanela ro no dzhena kha dzi yunivesithi. Ndi a ḓivha uri a khou zwi humbula ndi nḓilani. Uri ri na tshigidi mani tshi re na bulete nnzhi nga maanḓa. Mudzimu o ri fha weapon ine ra nga i shumisa mara vhaswa vha zwivhini. Hezwi ni khou vhona mvuseledzo dzi sa gidimi ndi ngori vhaswa vha gai? Zwivhini. Vha soḓani na zwivhi. Ngauri u nga si advertise tshithu tshine a u natsho. Uri ni swiswi nga iṅwe nḓila no bebelwa swiswini. Mara u fanela uri u bebelwe tshedzani. Laṱa zwivhi u luge. Haleluya. Laṱa zwivhi u ite mini? U luge.